Bhíodh sé a bhuaomh go minic gur bur mar leanúnach faoin Ghaeilgeocht, ach sé fearann an scéil go bhfuil fásan oideachas lán-Ghaeilge ina lán-Stad le rionsá blianta. Tá tuilleadh fianaise agan faoin meásin sna figiúirí déanaí ón Roinn Oideachais. Tá lína daltaí atá ag freastal ar bhain scoil an Stát níos airde níos ná mar bhí riamh, ach tá céad an altaí a bhíonn ag freastal ar bhain scoil lán-Ghaeilge níos íse ná mar bhí 1 uair le 10 bliain anuas. 40,199 dalta atá ag freastal ar an 5 ar bhain scoil lán-Ghaeilge sa Stát nó 3.3 fan géad sin omláin. Titim é sin ó 5 bliain ahain nuair bhíonn céad an a bhíodh daltaí ag freastal ar bhain scoil lán-Ghaeilge 3.7 fan géad. Déirlach na hairnála gur bhí teip an Stát freastal ar an éileamh atá ann is cúis leis an gúlú, bhfuil chláiste nua a bháin a bunaíoch sa Stát ó fiche mar hampla, 3 Ghaeilscoil a bunaíoch sa tréimhte chéine. Tá líon an altaí atá ag freastal ar Ghaeilscoileanna ag titim den chéad le 5 bliain, 5.9 fan géad a altaí an Stát atá ag freastal ar scoileanna lán-Ghaeilge idir bhain scoileanna agus ar bhain scoileanna, an céad an is ísle le breise 10 bliana. Gheallann rialtas déanach go ndéanfí líon an altaí a ein oideachas lán-Ghaeilge a rúbalt rud ná tharla ná buile. Dúirt an teir oideachas norma fólaithanna go mbeadh spruchtdála héad a rís sa folasí nua don oideachas lán-Ghaeilge las mug an Ghaeltacht atá le fáilte im léana.